Cara meningkatkan performa laptop Asus X441U. Coba upgrade RAM dan SSD-nya. Ikuti langkah-langkah ini. Lepas baut-baut di bottom case. Lepas kabel touchpad dan keyboard. Lepas perangkat yang terhubung dengan mainboard. Lepas harddisk dan ganti SSD. Lepas mainboardnya. Pasang RAM untuk upgrade. Pasang kembali mainboard. Pasang SSD-nya. Pasang kembali casing frame keyboard. Untuk video lengkapnya, bisa dilihat di channel Bakulindo Laptop.